Jıqo ənə çiçikuş tarsedə, bədbəxti əğıl. Jıqo ənə çiçikuş tarsedə, bədbəxti əğıl. Omedə ak bə tı, qıy tar bedə, bədbəxti əğıl. Mardekuş tarsedə, xok bəştı bə mardonsə bıbu, oməkəs yo rəyadi mardedə, bədbəxti əğıl. Tarsəlo mardedə ha ruj jıqo rujqari tukə. Mardəkəs dınyoədə çiç kardedə, bədbəxti əğıl. Boy bə ğıryət, ğəzəni tonı bımand dıştə ğabi. Çı nəhəy moli əhəy hardedə, bədbəxti əğıl. Bızuzo yurdi səpe ıştı sıpə, ım məsəbe? Bızuzo yurdi səpe ıştı sıpə, ım məsəbe? Yurdisə zuzdə şəğol, qardedə, bədbəxti əğıl. Bıbəmoş hiç nıbu tı, qasti pəpə səy bızınoş. Ocizi kiye bə yod vardedə, bədbəxti əğıl. Mir Fəyaz votdə bıməs, çanə bə jij vanqi bekə. Mir Fəyaz votdə bıməs, çanə bə jij vanqi bekə, ni bəfo rəstə əcəl bardedə, bədbəxti əğıl. Ni bəfo rəstə əcəl bardedə, bədbəxti əğıl.